Need lahendamata ajaloolised mõistatused on eksperte aastakümneid hämmastanud. Nende lahendamine võiks tuua meelerahu asjaosaliste peredele või muuta seda, kuidas me mingist ajalooperioodist mõtleme. Kuid sageli on võimalus juhuslikult leida vihjeid, mis võiksid tundmatuid sündmusi valgustada, äärmiselt väike. Enamik meist on unistanud aarde leidmisest oma aias, põllul või isegi metsas. Kuid väga vähestel inimestel on olnud õnne selline avastus teha. Üks neist inimestest on mees nimega Sebastian Ertseven, kes tegi juhuslikult tähelepanuväärse avastuse maja renoveerides. See maja, mis asub Hagenis, Lääne-Saksamaal, kuulub Sebastiani tädile. Ta sattus paanikasse, kui maja hävis. 2021 aastal piirkonda tabanud üleujutuse tõttu ning Sebastian otsustas sekkuda ja teha mõned renoveerimistööd. Paljud teised inimesed piirkonnas jäid pärast üleujutusi varatuks ning piirkonna hoonetele ja infrastruktuurile tehti miljardite dollarite ulatuses kahju. Maja taas elamiskõlblikuks muutmine pidi olema üsna hirmutav ülesanne, kuid Sebastian asus usinalt tööle ja oli juba head edusamme teinud, kui leidis midagi, mida ta ei suutnud uskuda. Ühel hetkel märkas ta puutükki, mis oli üleujutusvee tõttu hakanud mädanema ja otsustas selle lahti kangutada seinast, millega see oli ühendatud. Ta märkas seina sees midagi kummalist ja oli üllatunud, kui avastas, et see oli ajaleht aastast 1945, mil lõppes Teine maailmasõda. Kuigi ta oli juba sellest avastusest elevin, oli ajaleht vaid jäämäe tipp. Seejärel tõmbas ta seinast välja sõjaaegse tulirelva, millele järgnesid gaasimaskid, rahvussotsialistliku Saksa töölispartei Kotka embleemid ja dokumentide varu, mis kuulusid algselt rahvussotsialistlikule Saksa rahva heaolule. Sebastian ütles, et mida rohkem ta seinas seest esemeid välja tõmbas, seda rohkem tekkis tal kananahk, kui ta mõistis, et need esemed on ajalooliselt olulised ja on tema tädi maja seinas sees seisnud aastakümneid, ilma et keegi tema perest oleks sellest midagi teadnud. Seejärel avastas ta mitu messingist rusikarauda, mida Saksa sõdurid sõja ajal kasutasid, kuid kõige tähelepanuväärsem oli see, et ta leidis rahvussotsialistliku Saksa töölispartei diktaatori portree koos vähemalt ühe teise sama partei liikme portreega. Arvatakse, et kõik need esemed peideti maja seina sisse 1945 aastal, kui sai selgeks, et Saksamaa on sõda kaotamas ja kui hakkasid levima uudised, et Ameerika sõdurid marssivad Hagenisse. Isik, kes need esemed peitis, pidi ilmselt plaanima mingil hetkel majja tagasi tulla, et need üles korjata. Kuid tema isik jääb teadmata ja tema saatus on mõistatus. Nad tahtsid kindlustada, et need esemed ei satuks vaenlase kätte ning need jäidki aastakümneteks selle seina taha märkamatult peitu. Enamik inimesi teab, et kuningas Louis XVI kaotas Prantsuse revolutsiooni ajal pea, kuid ta polnud ainus Prantsuse kuningas, keda tabas nii õudne saatus. Kuningas Henry IV pealugu on üks kummalisemaid lugusid revolutsioonist ning selle lõpp on tänaseni mõistatus. Henry IV valitses Prantsusmaal aastatel 1589 kuni 1610. Ta oli varem olnud Navarra kuningas ja kasvanud üles protestandina, kuid pöördus katoliiklusse, et pärida Prantsuse kroon. Vaatamata oma usuvahetusele või võib-olla just selle tõttu oli ta oma riigi protestantide suhtes mõistev. 1598 aastal andis ta välja edikti, mis tagas protestantidele usuvabaduse ning see tegu tõi talle hüüdnime Hea kuningas Henry. Kuigi Henry oli oma rahva seas üldiselt armastatud, leidus mõlemas usuleeris neid, kes arvasid, et ta on neid reetnud. Ta elas üle vähemalt 12 attentaadikatset, kuid tema õnn sai otsa Pariisis 1610 aasta mais. Ta maeti Saint-Denisi basiilikasse, kus ta jäi peaaegu 2 sajandiks. Pärast Henry otsese järeltulija Louis XIV troonilt tõukamist tahtsid mõned revolutsionäärid minna veelgi kaugemale. Varasemate monarhide kehad eemaldati nende uhketest haudadest ja visati ühishauda. Henry hüüdnimi Hea kuningas ei päästnud teda sellest saatusest ning ta jäeti sinna koos oma teiste sugulastega. Aastal 1817, umbes 21 aastat hiljem, avati ühishaud uuesti. Jutu järgi puudus Henry kehalt pea. Pole teada, millal täpselt pea eemaldati, kuid seda ei leitud hauast. Tundes, et mõistatus lahendati 1919. aastal. Üks fotograaf ostis oksjonit mumifitseerunud pea.
See õõvastav eksemplar oli ilmselt Henry kadunud pea. Fotograaf veetis ülejäänud elu, püüdes artefakti ehtsust tõestada. Tundus, et ta tõesti uskus, et on selle kuningliku kolba omanik ega üritanud mingit pettust korraldada. Kui ta suri, pärandas ta kolba Louvre'i muuseumile, kuid muuseum keeldus annetust vastu võtmast. Mumifitseeritud pea käis läbi mitme erakollektsionääri käte, enne kui see 2008. aastal taas välja ilmus. See leiti Lääne-Prantsusmaal asuvast pööningult ja seekord pälvis ese palju rohkem tähelepanu. Tehnoloogia oli palju arenenud ajast, mil kolju esmakordselt leiti ja tundus võimalik, et mingisugune test võiks lõplikult tõestada, kas mõistatus on vahendatud. Teadlased rekonstrueerisid, milline nägu oleks võinud välja näha ning võrdasid juuksekiude ja väikseid naha-detaile hea kuningas Henry portreedega. Hispaania teadlased uskusid, et säilmete ja monarhi vahel oli vastavus. DNA-tõendid näisid seda kinnitavad. Legendi kohaselt tupsutasid pealtvaatajad pärast Louis XVI pea maha raiumist tema säilmeid taskurätikutega, et luua sellest sündmusest süngeid mälestusesemeid. Ühte neist oli hoitud kaunistatud pudel kõrvitsas. 2013 aastal võrreldi taskurätikult saadud DNA-d muumia pea omaga ning nende vahel näis olevat isaliiniline seos. Kuid hilisemad uuringud seadsid mõlemad need tuvastused kahtluse alla. Mõlema DNA võrdlemine tänapäevaste Bourbonide järeltulijatega näitas, et nende reliikviate kuuluvuseks Prantsuse monarhidele oleks pidanud perekonnaliinis olema mitu katkestust. Kui katkestused isaliinis ei tundunud võimatud, oleks vaja olnud katkestusi ka emaliinides. Kui see muumia pea tõesti kuulus Prantsusmaa kuningas Henry IV, tähendaks see, et kusagil sugupuus oli ema-tütre paar, kes polnud bioloogiliselt seotud. Veelgi enam, mõned ajaloolased on kogu Henry kadunud pealoo kahtluse alla seadnud. Tema kogu keha võib puhata terviklikult, kuid tema säilmete kontrollimiseks pole plaanis neid uuesti häirida. Sitsiilia rannikult leitud Bronxis taran ei ole ainus Egadi saarte lahingust pärit ese, mis on välja kaevatud, sest sukeldujad on regulaarselt leidnud esemeid sellest ajastust ja eriti just sellest väga olulisest lahingust. Teatavasti on veealused arheoloogid leidnud saarte ranniku lähedal merepõhjas ulatusliku rusu välja. Seda piirkonda peetakse esimeseks avastatud iidseks mereväelahingu väljaks ning sealt on leitud hulgaliselt esemeid, mida kunagi arvati olevat igaveseks kadunud. Kõige sagedasemad leiud on tavaliselt Rooma ja Kartaago laevade jäänused, mis selles lahingus osalesid. Mõned neist on veel üsna hästi säilinud, teised aga väga halvas seisukorras, olles vaenlase laevastiku poolt peaaegu täielikult hävitatud. Üks sõjalaev, mis leiti 1971 aastal Stagione of Marsalast, arvatakse olevat selles lahingus osalenud. On oletatud, et mingil hetkel tuli see maha jätta, kui see jäi madalas vees kinni ning seda tehti pärast lahingu lõppu. Teiste laitud esemete hulgas on mõlema poole poolt kantud soomuse tükid, 28-tolline rauast mõõk, odapead, viskeodad, iidse keraamikakillud, ballastikivid ja muidugi eelmainitud Bronxist taranid. See viis Rooma laevastiku võidule kartaagolaste üle. Mõned sagedamini leitud reliikviad on Rooma kiivrid, millest on leitud vähemalt 30 eksemplari. Paljud neist on endiselt väga heas seisukorras, mis on üllatav, arvestades, et need on olnud vee all üle 2200 aasta. Need kivrid valmistati tavaliselt Bronxist ning nende Montefortino stiili lõid algselt keldid, kuid arvatakse, et 4. sajandil e.Kr. võttis Rooma Vabariik selle stiili üle. Tavaline stiil koosneb ühest Bronxist valmistatud kiivrikestast, mis on taotud koonusekujuliseks või poolkerakujuliseks. Sellel oli ka väike kuklakaitse, mis kaitses kaela tagakülge ning 2 põsekaitset, mis olid kinnitatud kiivrikesta külgehingedega. Need lisati selleks, et kaitsta sõduri pea külgi ja osa näost, samal ajal kui kiivri ülaossa asetatud nupp oli enamasti dekoratiivne, kuna sellele kinnitati sageli harju, sulgi või hobusejõhvi. See ei olnud ainult kaunistuseks, vaid aitas ka liitlassõduritel üksteist ära tunda, vähendades eksliku rünnaku riski liitlase vastu. Mõnedel kiivritel oli ka muid kaunistusi, näiteks nöörimuster servade ümber ja spetsiaalsed harjad.
Neid kiivreid kasutati kuni umbes 1. sajandini Bekresin, pärast mida täiustati disaini, laiendades kuklakaitseid ja vähendades koonilist kuju, mis oli sageli ebamugav sõltuvalt sõduri peakujust. Kuigi palju Egadi saarte lahingus kantud kiivreid on leitud, on üks konkreetne näide tekitanud palju elevust tänu oma ebatavalisele kaunistusele. Sukeldujate meeskond tegi selle avastuse nii nad olid üllatunud, kui leidsid, et kiivril oli agressiivses asendis lõvikuju. See oli esimene kord, kui sellist kiivrit kaunistas lõvikujutis ning arvatakse, et see kuulus sõdurile, kes pärines Roomaga liidus olnud linnast ja kelle rahvast mõjutas Heraklese lugu. Lõvi symboliseeris tõenäoliselt jõudu või võis viidata sõduri auastmele, kuid kuna teisi sarnaseid näiteid pole leitud, saavad ajaloolased vaid oletada, mis oli lõvi eesmärk ja kes seda kiivrit lahingus kandis. 50 aastat hoidsid Chicago võimud Tommy O'Connorit nende inimeste nimekirjas, kes ootasid linnas surmanuhtlust. Kuid süüdimõistetud kurjategija ei pidanud kunagi karistust kandma. Vaid mõned päevad enne seda, kui ta pidi oma otsa leidma, põgenes ta vanglast ja kadus jäljetult. O'Connor oli iiri-ameeriklane, kellele oli antud hüüdnimi kohutav Tommy. On mitmeid lugusid selle kohta, kuidas ta selle nime sai, sealhulgas üks, kus ta hammustas maha lihuniku sõrme, kes oli tema emalt liiga palju raha küsinud. Teismelisena liikus ta tänavajõukudega, kuid suutis hoiduda seadusega pauksisse sattumast kuni 21 eluaastani. Üks O'Connori kuritegelikest kaaslastest ja endine politseinik leiti surnuna. Katlus langes O'Connorile ja ta arreteeriti. Tundmatutel põhjustel vabastati ta. Riibolla polnud lihtsalt piisavalt tõendeid, et teda süüdi mõista, kuid mõned raportid kirjeldasid kahtlasi tehinguid, mis hoidsid teda vanglast eemal. Mis iganes põhjus ka polnud, oli see 1921 aasta 13 märtsiks muutunud. 5 politseinikku saabusid O'Connori õe koju kavatsusega ta arreteerida. Sellest oleks pidanud piisama kahtlusaluse kinnipidamiseks, kuid O'Connor jätkas vastupanu. Puhkes tulevahetus ja kaose käigus tabas kuuldetektiiv Patrick O'Neil'i. O'Connor suutis tagauksest põgeneda ja põgenemiseks kaaperdas ta auto. O'Neill suri oma haavadesse ja nüüd otsiti O'Connorit ka politseiniku elu võtmise eest. Kuigi ta oli jooksus, ei suutnud kohutav Tommy kaua pahandustest eemale hoida. Julis arreteeriti ta Minnesotas, kuna ta käitus rongis purjus ja korratult. Ta saadeti kiiresti tagasi Chicagosse, kus talle määrati surmanuhtlus O'Neil'i elu võtmise eest. See oli aga alles tema legendi algus. O'Connorit hoiti kohalikus maakonna vanglas, kus ta kavandas oma põgenemist. Vaid mõned päevad enne oma hukkamist alustas ta koos 4 teise vangiga julget põgenemist. Ta oli oma kongis, kui kutsus valvuri enda juurde. Valvur tuli kohale ja O'Connori kongikaaslane suutis ta kägistusvõttesse haarata. O'Connor haaras rütmed, avas kongi ja peksis valvuri teadvusetuks. Vengid põgenesid läbi vangla õue. Vanglamüüride teisel poolel õnnestus O'Connoril autosse pääseda, kuid tal oli seda libedatel teedel raske kontrolli all hoida. Ta sõitis avariisse, kuid pääses purunenud sõidukist välja ja sealt edasi on tema saatus teadmata. Selle ohtliku kurjategija kohta liigub palju erinevaid lugusid. Mõned usuvad, et tal õnnestus põgeneda Kanadasse või kuidagi tagasi Iirimaale naasta. Mõnes loos jätkas ta oma kuritegeliku elu relvastatud röövidega või isegi IRA liikmena Iirimaal. Teistes lugudes õnnestus tal elada vaikset elu eemal kuritegevuse maailmast. Chicagos jäi O'Connori karistus jõusse. 1950-ndatel, 30 aastat pärast tema kadumist, tähendas kohtumäärus, et linn pidi säilitama tema jaoks üles seatud võllapuud juhuks, kui ta kunagi kinni peetakse. See seade seisis kasutamata üle 50 aasta, enne kui see 1977 aastal lahti võeti ja müüdi Ripley's Believe It or Not muuseumile. Selleks ajaks oleks O'Connor, kui ta oleks veel elus, olnud juba oma 80-ndates eluaastates. Egadi saarte lahing ei ole enamikule meist tuttav, kuid see on mõistetav, sest see toimus 10. märtsil 241 enne Kristundar. See peeti Kartaago ja Rooma vabariigi laevastike vahel ning oli osa Punia sõjast. Tegelikult oli see lahing selle sõja viimane merelahing, mis algas 264 aastal enne Kristuar.
Tol ajal oli Kartaago Lääne-Vahemeres võimas merevägi, kuid roomlased otsustasid, et tahavad kontrollida Syrakuusat, kuna seda peeti Sitsiilia saare kõige võimsamaks linnriigiks. Sõja algus ei läinud kartaagolastele hästi, sest nad kaotasid mitmes lahingus, mis toimusid aastatel 260–255 e.Kr. See oli peamiselt tänu Corvuse leiutamisele, mis võimaldas roomlastel haarata vaenlase laevadest kinni ja muuta need hõlpsamini pardale minekuks. Pärast seda kannatas Rooma armee suuri kaotusi tormi tõttu, mis hävitas nende laevad ja arvatakse, et Corvus võis selles rolli mängida, kuna see oli väga raske ja võis muuta laevad ebastabiilseks. Aastal 250 e.Kr. oli Rooma oma laevastiku taastanud ja otsustas blokeerida peamise Kartaago baasi. Selleks kasutati 200 sõjalaeva, kuid aasta hiljem olid kartaagolased Rooma väed Drepanas ja Fintiases võitnud ning roomlased jäid rusutuks. 2 aastat hiljem, pärast seda, kui sõda oli kestnud 15 aastat, oli Rooma vallutanud suurema osa Sitsiiliast ning kartaagolaste kontrolli all olid vaid Lilybaeum ja Drepana. Nendesse 2 piirkonda saadeti rohkem laevu, et luua suurem blokaad. Lilybaeumi ja Drepana sõdurid hakkasid kannatama, kuna neisse linnadesse ei saanud enam varustust saata. Kuid neil õnnestus siiski kindlustada 250 sõjalaeva, pärast mida algas Egadi saarte lahing. Kartaagolasi juhtis komandör Hanno, Hannibali poeg, samal ajal kui roomlasi juhtis mereväe komandör Gaius Letadius Catulus. Niipea kui Catulus märkas kartaagolaste laevu, käskis ta oma meestel blokaadist loobuda ja end lahinguks valmis seada. 2 laevastikku kohtusid Porbantia saare juures ning Rooma laevad hakkasid vaenlase aluseid rammima, kasutades selleks oma laevadele kinnitatud pronksist rammisid. 50 kartaagolaste laeva uputati ja veel 70 rivati. Roomlased kaotasid 30 laeva ja veel 50 said kahjustada. Kartaagolastel ei jäänud muud üle, kui taanduda ning Puunia sõja lõpp oli käes. Roomlased tulid võitjatena välja. Sellest lahingust räägitakse veel tänapäevalgi ning 2024 aastal olid ajaloolased üllatunud, kui said teada, et selle sama lahingu esemeid oli leitud Sitsiilia läänerannikult. Üks pronksist tara, mis oli kinnitatud roomlaste laevastiku laevadele, leiti umbes 80 meetri sügavuselt Egadi saarte lähedalt ning selle tõid pinnale veealuste paikade dokumenteerimise ühingu sukeldujad. Pärast edukat ülestoomist viidi see Favignana saarele, kus arheoloogid said seda üksikasjalikult uurida. Seda kirjeldatakse kui Montefortino stiilis kiivrite ja 3 ülaosas oleva sulgedega kaunistatud eset. Ja alguses ei olnud võimalik sellel olnud kirju lugeda kestade ladestuste tõttu. Loodetakse, et tulevikus leitakse sellest piirkonnast veelgi rohkem esemeid ja saame veelgi rohkem teavet selle ajaloolise lahingu kohta. 1917 aasta tuumfilm Cleopatra oli väga kallis ja mõjukas film, millest on säilinud vähem kui minut algsest 2 tunnist. Produtsendiks oli William Fox ja peaosas mängis Theda Bara, suur staar, keda tunti kui vampiiri ja kes populariseeris vampiiri arhetüüpi. Filmi maksumus, mis jäi 250 000 ja 500 000 dollari vahele, tänapäeval üle 12 miljoni, oli enneolematu. Rahastamine. Uhkeid dekoratsioone ja 50 kostüümi Theda Barley, mille rekordi purustas alles 1963 aastal hilisem Cleopatra film. Süžee, mida esimesel aastal vaatas umbes 5 miljonit inimest, rääkis sellest, kuidas Cleopatra võrgutas Julius Caesarit ja Mark Antoniust. Lisaks oli Voos Egiptuse preester, kes armastas teda, andis talle oma perekonna varanduse ja hiljem tõi talle saatusliku mao. Kassahiit, mis teenis miljoneid dollareid, filmi ei säilitatud. Paljud tuumfilmid kadusid hooletuse või filmirullides oleva hõbeda taaskasutamise tõttu. 2 viimast teadaolevat Cleopatra koopiad hävisid 1937 aasta Foxi arhiivilao tulekahjus, mille põhjustasid halvad tingimused ja filmi lagunemine. Jaka Theda Bara isiklik koopia lagunes. 2023 aastal oli teadaolevalt alles vaid umbes 20 sekundit filmimaterjali, kuid sama aasta augustis leiti mänguasja projektorist, mis osteti eBayst 40-sekundiline fragment ja laaditi üles YouTube'i. 1836 aastal
toimus Texase ajaloo vaieldamatult kuulsain kokkupõrge Alamos, mis asub San Antonios. Lahing toimus Texase vabatahtlike mässuliste, keda tunti ka rahvaarmeena, ja Mehhiko armee vahel. Texased soovisid Mehhikost iseseisvust saavutada, samal ajal kui Mehhiko armee püüdis mässu lõpetada. Kõik algas 1835 aastal. Pärast Mehhiko põhiseaduse tühistamist, mis asendati 7 seadusega ning sellega asendati ka föderaalne süsteem tsentralistliku valitsusega. Seda tehti lootuses tuua riiki stabiilsust, kuid sellel oli vastupidine mõju, sest inimesed hakkasid massiliselt protestima. See tehti sellepärast, et nende uute seaduste järgi piirati kodanike valimisõigusi ning osariigid muudeti departemangudeks. Need seadused sätestasid, et ainult teatud summast rohkem teenivad kodanikud tohivad hääletada, mis jättis enamiku elanikkonnast valimisõiguseta. Samuti sätestasid need seadused, et president võis kohalikke seadusandlikke kogusid survestada, muuta või piirata vastavalt oma äranägemisele ning loodi kõrgeim täidesaatev võim, mis koosnes 5 isikust, kelle ülesandeks oli vajadusel valida uus president. Vanu föderaalriike muudeti sõjaväeringkondadeks, mis tähendas, et neist said kohesend föderaalvalitsuse alluvad. Lõpuks ei saanud neid seadusi muuta vähemalt 6 aasta jooksul ning peagi sai selgeks, et avalikkus ei olnud nende muudatustega rahul. Varsti pärast seda algas Texase revolutsioon. Esimene neist lahingutest, Gonzalese lahing, toimus 2. oktoobril 1835. See algas siis, kui Mehhiko valitsus nõudis tagasi väikest kahurit, mis oli 1831 aastal Texase asunikele laenatud, kui nad võitlesid põlisameeriklaste rünnakute vastu. Texaslased keeldusid seda tagastamast ning peitsid kahuri ära, pärast mida heiskasid nad kuulsa tule ja võta lipu. Kui mehhiklased otsustasid Gonzalese linna tormijooksuga vallutada, tunnistati nende pihta kahurist ja nad olid sunnitud taanduma. 1936. Aasta veebruaris märgati Mehhiko sõdureid Alamo poole marssimas ning oli selge, et piiramine on vältimatu. Kuid sellel pärastlõunal saabus umbes 1500 Mehhiko sõdureid ja peagi algas lahing. Järgmise 13 päeva jooksul möllas Alamo lahing ning kui 6. märtsil sel aastal kõik oli läbi saanud, olid Alamo müürid murtud ja teksaslased lüüa saanud. See jääb väga ajalooliseks lahinguks ja seetõttu pole üllatav, et arheoloogid kaevavad selles piirkonnas sageli, otsides lahingust pärit esemeid. 2026 aastal avastasid teadlased terve pronksist kahurikuuli, mis oli tõenäoliselt tulistatud Alamo lahingule eelnenud sündmuste käigus. See oli maetud 3 jala sügavusele mulla alla ja leiti Alamo kiriku kirdenurga lähedal. Kuna see on valmistatud pronksist, usuvad ajaloolased, et selle tulistasid mehhiklased, kuigi see on siiski oletus, sest võib-olla tulistasid teksaslased selle mingil hetkel neile tagasi. Teadlased olid avastusest hämmastunud, mis tehti Alamo renoveerimistööde käigus ja nad tahavad teada, kas väljakaevamiste jätkudes leitakse veel sarnaseid esemeid. 1903. aasta 14. aprilli hommikul tegi tööle suunduv naine häiriva avastuse. Nähes surnukeha oli topitud tünni jäetud New Yorgis East 11th Streetile. Võimudel ei kulunud kaua aega, et tuvastada inimesed, keda nad pidasid vastutavaks, kuid keegi ei mõistetud selle kuriteo eest kunagi süüdi. Tünnis olnud mehe juhtum oleks üks esimesi Ameerika maffiaga seotud lugusid, mis pälvis märkimisväärset meedia tähelepanu. Tünnis polnud midagi, mis oleks meest tuvastanud ja mõne päeva pärast ilmus tema foto kohalikes ajalehtedes, tõmmates tähelepanu sellele jõhkrale kuriteole. Üks inimene, kes meest ära tundis, oli salateenistuse juht William Flynn. Sellel ajal oli salateenistuse peamine ülesanne võltsitud raha uurimine. Võltsimine oli New Yorgis muutunud tõsiseks probleemiks. Salateenistus on suutnud tabada palju vahendajaid, inimesi, kes müüvad võltsitud rahatähti, kuid tegelikud juhid jäid endiselt tabamatuks. Flynn oli juhtinud uurimist Giuseppe Morello juhitud organisatsiooni vastu. Morello oli Sitsiiliast pärit immigrant ja ühe piirkonna võimsaima kuritegeliku organisatsiooni juht. Kuigi salateenistus keskendus finantskuritegudele, oli Morello seotud ka vägivaldsemate tegudega, sealhulgas rünnakuga oma majapidajanna vastu, mis maksis talle elu. 13. aprilli ööl valmistus salateenistuse agentide meeskond peibutusoperatsiooniks. Nad jälgisid Morellot ja tema kaaslaste gruppi tema peakorteris.
Plaanid muutusid, kui ilmus välja võõras. Ükski agentidest ei teadnud, kes see mees oli, kuid ta paistis olevat Morello kaaslastele tuttav. Ta viidi sisse ja teda ei nähtud enam kunagi. Flynn tundis tunnis oleva mehe ära kui salapärase võõra. Pärast foto avaldamist sai politsei kummalise ja salapärase kirja. See ei nimetanud mehe nime, kuid ütles, et ta tuli Buffalost ja oli tulnud New Yorki raha saama. Kiri käskis neil rääkida mehega nimega De Primo Singi vanglas. Giuseppe De Primo oli hiljuti mõistetud süüdi oma rolli eest võltsimisoperatsioonis levitajana. Politsei näitas talle tunnis olnud mehe pilti ja ta tuvastas ta kui Benedetto Madonia, oma õemehe. De Primo selgitas, miks Madonia oli New Yorgis. Pärast tema arreteerimist oli tema perekond saatnud tema ülemusele $1000, et aidata kaitsekulude eest maksta. See oli tol ajal märkimisväärne summa raha ja selle eest oleks pidanud saama hea advokaadi. Aga tema ülemus pani raha taskusse ja jättis De Primo oma saatuse hooleks. Ta sai 4 aastat vangistust. Madonia tuli raha tagasi saama. Ta külastas esimest korda De Primot vanglas, et temaga rääkida. Plaanis oli kohtuotsus edasi kaevata või ta teise vanglasse üle viia. Politsei sai aru, et just seda Madonia eelmisel õhtul, enne kui tema surnukeha leiti, Morello jõuguga tegigi. Morello ja tema lähimad kaaslased arreteeriti. Politseil oli rohkem kui ainult De Primo tunnistus. Madonia oli toonud endaga New Yorki taskukella. See avastati kohalikust pandimajast ja Morello kaaslasel Aks Petol leiti selle panditšekk. Tunnist leiti ka sama sigaribrändi koni, mida Peto suitsetas, ning teised tunnistajad nägid Morellot ja Madoniat koos. Kahjuks oli Morello valmis endale parimaid advokaate palkama ja paljud tunnistajad muutsid kohtuprotsessi ajal salapäraselt oma ütlusi. Žürii ei suutnud kedagi süüdi mõista ning kõigi asjaosaliste vastu esitatud süüdistused tühistati. Keegi ei mõistetud kunagi Madonia tapmise eest süüdi ning kuritegu on ametlikult lahendamata. Enamik usub, et kuriteo taga olid mafiosod. Madonia võis ähvardada minna politseisse nende kuritegude trenditega, kui nad raha tagasi ei anna. Teise võimalusena ei pruukinud Morello lihtsalt taluda, et keegi talle vastu hakkas. Aga oli ka väike võimalus, et Madonia lahkus kohtumisest elusalt ja sattus juhuslikult mõne asjasse puutumatu ründaja otsa. 2026 aasta märtsis tegid arheoloogid, kes töötasid Galilea mere idakaldal asuva iidse Hippose linna lähedal, väga ootamatu avastuse. Nad usuvad, et see pärineb ajast, mil roomlased tungisid Antiochia Hippose linna, mis leidis aset umbes 64 e.Kr. Sel ajal olid sõjaväed veel väga kaugel sellest, et kasutada tulirelvi, nii nagu meie tänapäeval. Ning kõige tavalisemad sõjarelvad olid odad mõõgad ja aeg-ajalt ka lingud, mis suutsid teha palju rohkem kahju, kui võiks arvata. Avastuse tegi arheoloogide meeskond, mida juhtis Michael Eisenberg Iisraeli Haifa ülikoolist, kui nad otsisid iidseid esemeid Antiochia Hippose lõunapoolsest nekropolist. Ühel hetkel sattus üks meeskonnaliige kummalise välimusega viskerelva otsa ning andis selle Eisenbergile, kes uuris seda hoolikalt. Ta tundis kohe ära, et see oli erinev kõigist viskerelvadest, mida ta varem näinud oli, peamiselt seetõttu, et sellele oli kirjutatud sõnum. Sellele viskerelvale oli kirjutatud kreekakeelne sõna matao, mis tõlkes tähendab inglise keeles õpi. Kuid arvestades aega, mil see kiri tehti, oleks täpsem tõlge hoopis võta õppust. Pakuti, et keegi oli kirjutanud viskerelvale nime, kuid see on nüüd ümber lükatud. Sest seda konkreetset sõna on varem ainult 2 korral kasutatud kellegi nime kirjeldamiseks. Ja ajaloolased on veendunud, et sel korral oli see peaaegu kindlasti pilgerelvakandja vaenlastele. Enamik ajaloolasi arvab, et see viskerelv kasutati vahingus helenistlikul ajastul, kuna on teada, et Hippos oli sellega seotud. Kuid täiendavaid uuringuid tehakse, et täpsemalt kindlaks teha, millisest lahingust see pärit oli. Esimene neist lahingutest toimus enne Hippose ehitamist, kui sellel kohal seisis veel kindlus. Kindlus vallutati aastal 199 e.Kr. pärast mida seleukiidid rajasid Hippose polise. See mürsk võib pärineda ka lahingust Hippose ja kuningas Aleksander Janneuse vägede vahel, mis alguses ei kulgenud plaanipäraselt. Vinna esimesel rünnakul aastal 101 e.Kr. said kuningamehed kiiresti lüüa ja pidid kiiruga taanduma.
Nad tulid tagasi aastal 83 ja seekord õnnestus neil linn enda kontrolli alla saada. See mürsk võis olla kasutusel selle vahingu ajal, kuna see leiti Rooma tee lähedalt, mis oli ehitatud hellenistlikust ajast pärit Vana-Kreeka tee peale. Iga vägi, kes üritas linna rünnata, oleks tõenäoliselt tulnud sellest suunast, kuna tee viis otse linna peavaravani. Kuigi selle üle käib endiselt arutelu, on mürsku lähemalt uuritud. Ajaloolased avastasid, et see loodi valu vormis ja see koosnes 2 osast. Nürsu tagakülg on silmapaistmatu, selle keskel jookseb üks harjand, samas kui esikülg on sile ja sellel on kõnealune kiri. Kirjutis, mis sellel on, oli peaaegu kindlasti mõeldud vaenlase narrimiseks ning tol ajal pidi selle omanik seda plaani üsna naljakaks pidama. Sellel alal on aastate jooksul leitud 69 sarnast mürsku, kuid dokumenteeritud on neist vaid 3. Need pärinevad erinevatest ajaloolistest perioodidest ning 2 neist on leitud kaunistusi. Ühele neist on graveeritud välgunoor, mida ajaloolased usuvad sümboliseerivad tõenäoliselt Zeusi, samas kui teist kaunistab skorpion, mis võis sümboliseerida Skorpiust, hiiglasliku skorpioni, kelle Gaia, maaema, saatis mütoloogia järgi hiiglane Orionit tapma. Me ei saa kunagi teada, kas vaenlase sõdur seda mürsul olevat kirja kunagi luges, kuid edasised uuringud võivad lähinädalatel ja kuudel tuua rohkem vastuseid. Ameerika metsikus läänes leidub palju lugusid ja legende kadunud kullakaevandustest. Kõige kuulsam neist on kadunud hollandlase kaevandus, kuid see pole sugugi ainus. Need lood industavad avastama ning paljud on näinud aardeotsingule, kuid on leidnud õudse lõpu. Üks legendaarne kaevandus, mis innustas avastama, viis tegelikult uskumatu avastuseni, kuid mitte selliseni, mida keegi seltskonnast oleks oodanud. Algne kaevandus jääb aga endiselt mõistatuseks. Esimene Euroopa päritolu ameeriklane, kes nägi Oregoni kraatri järve, oli John W. Hillman. Järv oli hästi tuntud loodusobjekt põlisameeriklastele, kes olid seda piirkonda oma koduks pidanud tuhandeid aastaid. Arvatakse, et Klamathi indiaanlased elasid selles piirkonnas juba enne, kui järv üldse eksisteeris. Nende legendid räägivad ägerast lahingust 2 jumala vahel, mis lõppes sellega, et kaotaja suleti maa alla ja rahulik järv asetati selle kohale. See ei olnud see legend, mida Hillman oli otsinud, kui ta järvele otsa komistas. On ebatõenäoline, et tema või teised tema seltskonnast sellest teadsid. Nad otsisid varandust. Crater Lake'i kadunud Onni kaevanduse päritolu kohta on mitu erinevat lugu. Ühe loo järgi leiti teel haavatud kullakaevaja, keda olid rünnanud põlisameeriklased ja kes ei jää ellu. Grupp mehi püüdis teda aidata, kuid sellest polnud kasu. Enne surma joonistas ta kaardi, mis juhataks mehed kadunud kaevanduseni. Tain, detailsem lugu räägib mehest, keda tunti ainult nimega Seremap. 1950 alguses ilmus ta California osariigi linna Eurekasse. Tavaliselt võis teda talvekuudel leida kohalikust kõrtsist, kus ta maksis kõigi jookide eest. Ta hüüdis alati, pange joogid valmis, millest sai lõpuks tema hüüdnimi. Kust ta raha sai, ta ei öelnud kunagi. Igal kevadel lahkus Seremap linnast ja tuli sügisel tagasi oma rikkustega. Ühel hetkel purjus peaga lipsas tal suust, et ta oli leidnud kusagil Oregonis rikka kullasoone. Ta ehitas lähedale Onni ja veetis seal kogu suve kulda kaevandades. Aga piirkonna põliselanikud teadsid kullast ja kaitsesid seda raevukalt. Ühel sügisel Setemup ei tulnudki enam tagasi. Tundub, et oli maha jätnud kaardi ja mõned Eurekast otsustasid kaevandust otsima minna. Nad arvasid, et Setemup oli oma elu kaotanud kas kohalike põliselanike käe läbi või kukkumise tagajärjel. Mis iganes selle loo päritoluga polnud, aastal 1853 läks grupp kullakaevajaid kadunud Onni kaevandust otsima. Grupp oli algselt pärit Californiast, kuid pärast Oregoni jõudmist äratas nende otsing tähelepanu. Nendega liitus veel inimesi, sealhulgas John Hillman. Mistel ei olnud salapärase kaevanduse otsimisel eriti õnne, kuid toitu otsides komistas Hillman otsa Kreeteri järvele. Jutu järgi märkas järsu languse järve ääres esimesena Hillmani muun ja peatus enne, kui nii tema kui ka ratsanik oleksid sisse kukkunud. Sügav järv tundus Hillmanile peaaegu sama salapärane kui kadunud kaevandus ja ta tahtis sellele nimeks panna salapärane järv. Teised seltskonnast tahtsid seda nimetada siniseks järveks.
See vastus polnud kullakaevurite jaoks eriti tähtis ja sellest saadi laiemalt teada alles aastakümneid hiljem. Nende jaoks oli olulisem kaevandus. Kahjuks nende jaoks ei olnud kusagil jälge ühestki palkmajast ega salajasest kaevandusest. Ja tänaseni on saladus, kuidas kadunud palkmaja kaevanduse lugu alguse sai ja kas selles üldse mingit tõde oli. Graf Zeppelin oli 850-jalane laev, millest sai teise maailmasõja ajal Saksa mereväe uhkusseese, kuigi see ei osalenud kunagi lahingutegevuses. Selle ehitamist alustati 1936 aastal ja sakslased kuulutasid seda suurejooneliseks tehniliseks saavutuseks. See oli peamiselt sellepärast, et Saksa sõjavägi oli ehitanud selle aluse ilma ühegi toimiva eeskuju või näidiseta. Kuid enne kui Graf Zeppelini ehitus jõudis lõpule, puhkes teine maailmasõda. Eelisjärjekorras hakati ehitama sõjaväe kuulsaid allveelaevu ehk U-paate ning Graf Zeppelin pukseeriti Danzigi, kus see pandi hoiule. Lõpuks pukseeriti see ühte oia, mis suubus Oderi jõkke ja seal lasti see põhja, kui Punaarmee lähenes. Hiljem avastasid selle uuesti Nõukogude sõdurid ning Nõukogude sõjavägi alustas laeva renoveerimist, kuid lõpuks hävitati see. Kuigi ajaloolased ei ole ühel meelel selles, kuidas Zeppelin oma lõpliku saatuse leidis. Mõned usuvad, et kui seda transporditi Nõukogude Liitu, sõitis see maamiinile, mis hävitas selle täielikult. Aga teine lugu räägib, et Nõukogude sõdurid otsustasid selle täislaadida varastatud sõjaartefakte ja väärtasju, kuid nad olid valesti arvestanud. Selle teooria kohaselt muutus laev ülekoormatuks ja kui nad sattusid Läänemerel tormi, ei suutnud nad seda enam kontrollida ning laev vajus lainete alla. Kuid kumbagi neist teooriatest pole tõestatud. Autoril Ulrich Israelil on veel üks teooria, mis seletab, mis õhulaevaga juhtus. Ta nõustub, et selle ehitus ei olnud lõpetatud, kui Nõukogude väed selle 1947 aasta augustis minema vedasid, kuid neil oli väga konkreetne eesmärk. Nad otsustasid, et Zeppelin annab neile ideaalse võimaluse harjutada võõra lennukikandja uputamist ning seda kasutati sihtmärgina just selle eesmärgiga. Lõpuks väidab Iisrael, et seda tabasid 2 torpeedot ja see uputati. Peaaegu 6 aastakümmet lebas see samas kohas, kuhu see uputati, kuid keegi ei suutnud seda leida. Alles 2006. aastal avastati see uuesti, kui Poola töölised otsisid Läänemeres naftavarusid. Niipea kui avastuse uudis pealkirjadesse jõudis, hakati spekuleerima, et Zeppelini vrakk kuulub Saksamaale, kuid Saksamaa kaitseministeerium teatas, et omandiõigus on endiselt arutlusel. Poola ajaloolane ütles ühele uudistekanalile, et Saksa võimud on alati olnud õhulaeva asukoha arutamisel ettevaatlikud ning ta arvas, et see on seotud kas salastatusega või oli laeval last, millest Saksa sõjavägi ei tahtnud kellelegi teada anda. Hiljem tuli päevavalgele, et piirkonna kalurid kurtsid pidevalt, et nad kaotavad oma võrgud kohas, kust Zeppelin leiti. Ja nüüd on teada, et nende võrgud takerdusid selle külge ja seetõttu rebenesid katki. Pärast avastust näitasid mõõtmised, et vrakk oli umbes 280 jala sügavusel vee all ning selle tohutu suuruse ja kaalu tõttu polnud praktiliselt mingit võimalust seda sealt eemaldada. Tõenäoliselt jääb see sinna, kus see leiti, sest selle eemaldamine oleks äärmiselt kulukas ning Zeppelini ehituses kasutatud materjalid on aastate jooksul merevee tõttu korrodeerunud, nii et neid ei saa isegi taaskasutada. Fitzgeraldi perekond on tänapäeval tuntud kui üks Iirimaa mõjukamaid aadliperekondi. Nad hakkasid võimu haarama pärast normannide vallutust ning on tegelikult normanni päritolu. Kuid mõne põlvkonna pärast sulandusid Fitzgeraldid mõjukate Gaeli perekondadega. Üks neist, kes oli võtmetähtsusega Fitzgeraldide integreerimisel iirlastega, oli Gerald Fitzgerald. Nagu paljude mõjukate aadli perekondade puhul, on ka Fitzgeraldide vanimatele ja mõjukamatele esivanematele, sealhulgas Geraldile, omistatud legende ja mitoloogilisi lugusid. See muudab keeruliseks eristada fakte väljamõeldisest ja välja selgitada, mis ajalooliste isikutega tegelikult juhtus. Gerald Fitzgeraldi tõeline lugu võib olla ajaloos kaduma läinud. Ajalooliste allikate järgi oli Gerald Fitzgerald Maurice Fitzgeraldi esimese Desmondi krahvi ja tema 3. naise Aveline'i poeg. Vanem Fitzgerald aitas juhtida mässu normannide krooni vastu ja paistis olevat oma seisuse kaaslaste seas suhteliselt populaarne. Mäss ebaõnnestus ja Maurice hoiti mõnda aega vangis, kuid lõpuks vabastati ta. Pärast tema surma päris tema tiitlid tema vanim poeg.
See poeg suri ilma pärijateta ja Geraldist sai 3. Desmondi kraav. Tema tegelikust elust on vähe üksikasju teada. Teda määrati lühiajaliselt Iirimaa ülemkohtunikuks, kuid ta väitis, et sellel ametikohal olles oleks raske oma enda maid kaitsta. Enamik Geraldi elust ülestäändatust koosneb lahingutest teiste aadlikega ja võitlustest Gaeli iirlaste vastu. Asjaoluline Gerald on kõige tuntum oma luule poolest. Ta oskas kirjutada normanni inglise keeles, kuid kirjutas enamasti iiri keeles, mis oli oluline samm tema perekonna jaoks selle maa kultuuri omaksvõtmisel, kus nad elasid. Gerald Fitzgeraldi nimi kadus ajaloolistest allikatest 1398 aastal, kui ta oli 63-aastane. Tema tiitlid anti edasi tema pojale ja mis temast edasi sai, pole teada. Arvestades tema vanust, tundub tõenäoline, et ta suri loomulikku surma, kuid selle kohta ei näi olevat ühtegi kirjed. Siin täidavad legendid lüngad. Ühe looloo järgi oli Fitzgeraldi ema tegelikult iiri jumalanna Eid. Tema isa sattus Eid peale, kui ta vannis käis ja varastas tema keepi, mis tähendas, et tal oli tema üle võim. See lugu segab traditsioonilist keldi mitoloogiat Prantsusmaalt toodud õukonna lugudega. Gerald oli suhtevili ja ta säilitas kogu oma elu jooksul sideme teise maailmaga. Väidetavalt suutis ta teha maagiat, kuid tegi seda kinniste uste taga privaatses ruumis. Ühel päeval küsis tema naine, kas ta võiks näha, mida mees teeb, ja Gerald ütles, et võib küll, kuid ainult siis, kui ta ei tee ühtegi häält. Fitzgerald muutus siis järjest erinevateks asjadeks. Üks neist oli nii šokeeriv, et see pani tema naise karjatama. Ühe versiooni järgi kadus ta jäljetult, teise järgi vajus kogu loss, kus ta elas, järve põhja. Teise maailmasõja ajal viskasid sõdurid sageli oma prügi pommiaukudesse, kuna see oli mugav viis vabaneda asjadest, mida nad kasutada ei saanud, ilma et peaksid tunde järjest auke kaevama. Seetõttu on neist pommiaukudest saanud viljakad jahimaad teise maailmasõja mälestusesemete kogujaile ning see mõte meeldis ka Dylani lennubaasi muuseumi töötajatele, mis asub Arnhemi lähedal Hollandis. 2014 aasta oktoobris kaevasid nad lennuväljal pommitamise tagajärjel tekkinud auke, kuid nad ei oleks iialgi osanud oodata, mida nad sealt leiavad. Mingil hetkel sai nad aru, et olid välja kaevanud Me-262 hävituslennuki ninaosa, mida peeti tol sõja ajal üheks oma tüübi kõige arenenumaks lennukiks. Kui nad jätkasid kaevamist, leidsid nad lõpuks lennuki esiklaasi ja 4 relvahaava koos ninaosas paiknevate kahuritega. Varsti jõudsid nad lennuki tiibadeni ja just siis hakkasid väljakaevamistel tekkima mõned probleemid. Kaevamist jätkati meeskonna käte ja labidatega, kuid peadi saadi aru, et selle meetodiga läheks kogu lennuki väljakaevamiseks väga kaua aega. Lennuki telikud ei õnnestunud üldse liigutada ning selgus, et peamine kandetala ulatus sügavale selle all olevasse pinnasesse. Nad otsustasid selleks päevaks töö lõpetada, kuid järgmisel hommikul jätkasid nad lennuki väljatoomist mullatöömasinaid kasutades. Siiski ei õnnestunud neil nähtavat tiiba liigutada, kuid selgus, et teine tiib oli mattunud ülejäänud lennuki alla. Alguses arvati, et tegemist on Me-262 A2A Sturmvogeli hävituspomitajaga, kuna näha oli vaid 2 kahurit. Kuid hiljem parandati see, kui avastati, et sõja ajal oli Hollandis alla tulistatud 9 Me-262 lennukit. 6 neist toodi alla Brabanti kohal, 1 Friisimaa kohal, veel 1 Vordeni kohal ja 1 veel Eildeni kohal. Seejärel eeldati, et lennuväljal leitud lennuk oli see, mis ekslikult Eildeni kohal alla tulistati, kuna see oli lennuväljale kõige lähemal. Leitud Kerekilu oli number 130 026. Ja pärast andmebaasi kontrollimist tehti kindlaks, et see lennuk oli Me-262, mis ehitati Messerschmitti tehases Leipzigis. Pärast täiendavat uurimist selgus ka, et see oli esimene kunagi toodetud Me-262, mistõttu oli see oluline osa sõja ajaloost. Sündmused, mis viisid selleni, et lennuk maeti sinna, kust see hiljem avastati. Kuna lennuki konstruktsioon oli tol ajal salajane ja kuna see toodi alla kogemata Saksa enda tule poolt, ei saanud Saksa sõjavägi riskida, et vrakk satub valedesse kätesse, sest siis oleks konstruktsioon vaenlastele teada saanud. Selle asemel viidi see salaja lennuväljale, mis oli tol ajal Luftwaffe kontrolli all
kus see maeti ühte pommikraatrisse koos mitmete teiste seadmetega. Manning Kimmel, Admiral Husband E. Kimmelug, keda süüdistati 1941 aasta Pearl Harbori rünnakus, oli USA mereväe ohvitser, kes lootis ületada oma isa halva maine. Pärast mereväe akadeemia lõpetamist 1935 aastal sai ta allveelaevadel väljaõppe ning sai lõpuks allveelaeva USS Robalo komandöriks. Lääne-Vaikse ookeani piirkonnas ründas Robalo Jaapani tankereid. Oma 3. patrullil 26. juulil 1944 sõitis Robalo Palawani saare lähedal miinile ja vajus kiiresti põhja. Mõned madrused jäid väidetavalt algses uppumises ellu, ujusid kaldale ja langesid jaapanlaste kätte vangi, kui nad üritasid ühendust võtta Filipiinide vastupanu liikumisega. Mõned surid rannal, teised vangistati ja neid üle kuulati. Nad suutsid anda teate laeva uppumisest USA sõjaväele edasi, libistades selle teise sõjavangi kätte. Manning Kimmeli saatus on teadmata. Alguses öeldi tema perele, et ta hukkus koos laevaga, kuid hilisemad luureandmed viitasid, et ta võis olla üks ellujäänutest. Robalo ellujäänud ei veetud vanglas kaua aega ning vastuolulised teated väitsid, et nad kas tapeti kättemaksuks pärast USA lennukite märkamist või pandi vaevale, mille sihtkoht on teadmata. Üle 3 aastakümne hoidis 78-aastane sakslane oma maja keldris saladust, kuid pärast seda, kui politsei sai vihje ühelt eraisikult, tehti tema majas läbiotsimine ja saladus avalikustati lõpuks võimudele. Sõltuvalt konkreetsest esemest on Saksamaal ebaseaduslik omada teisest maailmasõjast pärit mälestusesemeid. Kuigi enamik mälestusesemeid, nagu meditsiinikomplektid, embleemid ja medalid, on tavaliselt lubatud omada, kehtivad sõja ajal kasutatud relvadele rangemad reeglid, eriti kui need relvad on endiselt töökorras. See ei takistanud kõnealust meest, kelle nimeks on Klaus-Dieter Flick, kogumast kõiki mälestusesemeid, mida ta leidis. Ja 2015. aastal viis see selleni, et ta sattus seadusega pahuksisse. Tema sõprade ja peresõnul on Flick kokkuhoidlik mees, kes veedab enamiku ajast omaette, oma enda valikul. Tema naabrid teadsid alati, et ta kogus sõjast pärit esemeid, kuid kui tuli ilmsiks, et ta oli hoiustanud ka mõningaid keelatud esemeid, olid nad šokeeritud. Esimest korda kahtlustati, et tal on mõned neist esemetest 2005. aastal ning valitsuse ametnikud andsid korralduse Flicki maja läbi otsida. Kui see läbi viidi, leiti mitu ebaseaduslikku relva, kuid tänu vaidlustele vajalike lubade ja sellele järgnenud kohtuasjade üle ei tehtud midagi. 10 aastat hiljem sai Berliini politsei teada, et Flick võib peita teatud kunstiteoseid, mida avalikkusel ei olnud lubatud omada. Ja viidi läbi teine läbiotsimine. Seekord leidsid nad ülejäänud osa tema kollektsioonist, mis osutus väga ebaseaduslikuks. Ta ei olnud kogunud ainult keelatud esemeid nagu vormiriided, vimplid ja lambid, millel oli teatud keelatud sümbol, vaid otsingu jätkudes läks asi ainult hullemaks. Ta oli hoiustanud ka V1 raketi koopia. Kuid kõige üllatavam oli Pantheri tanki avastamine, mida ta oli oma keldris peitnud. Maja oli muudetud millekski kindluse sarnaseks ja 20 sõduril kulus peaaegu 9 tundi, et kõik ebaseaduslikud esemed, sealhulgas tank, eemaldada. Tank tõmmati välja vintsidega, mis olid kinnitatud soomukite külge. Nad laitsid ka 88 mm õhutõrjekahuri ning Flickile esitati süüdistus sõjarelvade kontrolli seaduse ja tulirelvaseaduse rikkumises. Talle määrati lõpuks tingimisi 14-kuuline vanglakaristus. SS Normandia oli kunagi kõige luksuslikum ookeanilaev merel. Kui see 1942 aasta veebruaris põlema süttis, hakkasid kohe levima kuulujutud sabotaažist. FBI uurimine tõestas, et tegemist oli vaid õnnetusega, kuid mõned kahtlevad siiani selles ametlikus järelduses. Normandia oli Prantsuse laev, mis oli aastaid enne teise maailmasõja algust Atlandi ookeanil sõitnud. Kui Prantsuse valitsus kuulutas sõja välja, seisis laev New Yorgis kai ääres. Selle asemel, et riskida laeva ründamisega tagasi teel, jättis ettevõte Normandia Ameerikasse koos väikese meeskonnaga, et kõik sujuks probleemideta. USA valitsus võttis laeva üle pärast seda, kui Prantsusmaa alistus teljeriikidele. Kui Ameerika ametlikult sõtta astus, muutus Normandia väärtusnikuks varaks. Otsustati luksuslik laev ümber ehitada vägede transpordilaevaks.
See oli luksuslaevana suutnud mahutada üle 1000 küvalise ning pärast ümberehitust oleks see suutnud vedada veelgi rohkem sõdureid. Lev nimetati ümber USS Lafayette'iks Prantsuse kindrali auks, kes võitles Ameerika iseseisvussõjas. Tööd äsja ristitud Lafayette'l algasid 1942 aasta alguses. Alguses hinnati, et see võtab aega vaid kuu, kuid tähtaega lükati edasi kuni veebruarini. Tööde käigus tundsid kohalikud ajakirjanikud huvi sadama turvalisuse vastu. Polnud mingi saladus, et Ameerika Ühendriikides leidus Saksamaa poolehoidjaid. Saksa spioonide võrgustik oli hiljuti paljastatud, kuid tõenäoliselt oli neid veel palju, kes olid avalikkuse eest varjul. Üks ajakirjanik otsustas proovida, kui lihtne oleks Normandia laeva saboteerida. Tal õnnestus saada töö sadamas ja tal oli vaba ligipääs laevale. Kui ta oleks tahtnud midagi pahatahtlikku teha, poleks see olnud raske. Kui ametliku versiooni uskuda, ei oleks vaja, et midagi pahatahtlikku juhtuks. 9. veebruari pärastlõunal kasutas tööline nimega Clement Derrick laeval keevituspõletit, et läbi lõigata liitmikke. Teine tööline pidi püüdma sädemeid asbestplaadiga, kuid mingil hetkel pidi ta kellegagi rääkima ja pöördus eemale. Sädemed langesid hunnikule väga tuleohtlikele päästevestidele, mis olid kaetud kotiriidega. Tuli levis kiiresti vaeva lakitud puitdetailidele ja lähedusse kuhjatud madratsitele. Töölised põgenesid leegitseva tule eest. Normandial olid tulekustutussüsteemid olemas, kuid remondi ajal olid need välja lülitatud. See vivitas ka tuletõrje väljakutsumisega. New Yorgi tuletõrje kutsuti alles 12 minutit hiljem. Tunde töötasid tuletõrjujad, et tulekahjule piiri panna. Kogu vesi, mida leegile pritsiti, pani laeva lihtsalt kreeni minema. Lõpuks vajus see külili ja jäi madalas vees osaliselt vee alla. Kuulujutud sabotaažist levisid kiiresti. Arvati, et see oli Saksamaa poolehoidjate töö, kes olid kuidagi töömeeskondadesse sattunud. Kuid kui FBI korraldas Derricku kirjeldatud sündmuste taaslavastuse, oli võimalik sündmusi uuesti läbi mängida. Pahatahtlikku tegevust polnud vaja. See ei peatanud kuulujutte. Katlustati mitte ainult sakslasi. Üks mafiooso väitis, et tema oli rünnaku taga. Kuigi usuti, et see oli vaid viis oma mainet tõsta, selgus hiljem, et maffiaboss Lucky Luciano oli teinud laevaga seotud plaane. Normandia saatus viis lõpuks selleni, et USA merevägi tegi koostööd New Yorgi maffiaga, et sadamates kaitset tagada ja otsida neid, kes võisid aidata Saksa allveelaevu Ameerika rannikul. SS City of Cairo oli Arulajev, mille ehitas Earls Shipbuilding and Engineering Company 1915 aasta, pärast seda, kui Londoni Ellerman Lines Limited selle tellis. Laeval oli 2 tekki, 2 masti ja pärast ehituse lõppu registreeriti see Liverpoolis, Inglismaal. Teise maailmasõja ajal rekvireeris Ühendkuningriik selle laeva ning selle ülesandeks oli tuua varustust riiki, et aidata sõjapingutusi. 1942. Aasta 1. oktoobril alustas laev oma viimast reisi William A. Rogersoni juhtimisel. Tema ja tema meeskonna ülesandeks oli sõita laevaga City of Cairo Indiast Bombais Inglismaale, kuid enne seda tuli läbida Durban ja Kaplin Lõuna-Aafrikas ning Pernambuco Brasiilias. Nad jõudsid Kaplinna probleemideta ja alustasid teekonda Brasiiliasse sama aasta 1. novembril umbes kell 6 hommikul. Laeval olid mitmed tsiviilreisijad, 10 armee ja kuningliku mereväe relvastatud kaubalaeva suurtükimeest ning 2 rühma India sõdureid, kes olid värvatud teenima Briti laevadel. Laeval oli peal raud, puit, vill, puuvill, mangaanimaak ja 2000 kasti, mis kõik sisaldasid hõbeminte. City of Cairo ei olnud sugugi kiire laev, sest see suutis saavutada vaid 12 sõlme ning selle mootorid suitsesid liigselt, mis põhjustas laevalt vaadates halva nähtavuse. Ja see tegi vaenlase laevadel selle märkamise palju lihtsamaks. Vaatamata neile probleemidele jätkas laev teekonda ilma saatjata ja suudus Brasiiliasse. Aga 6. novembril närkas Saksa allveelaeva meeskond suitsu ja sel ööl ründasid nad torpeedoga. See oli otsene tabamus ja teades, et midagi pole enam teha, andis City of Cairo kapten käsu kõigil pardalolijatel valmistuda laeva hülgamiseks. Hädasignaal saadeti välja, kui laev aeglaselt põhja vajus.
20 minutit pärast esimese torpeedo tabamust turistati veel üks. See määras City of Cairo saatuse ja see vajus põhja umbes 480 miili kaugusele St. Helena rannikust. Allveelaeva kapten käskis seejärel oma laeva pinnale tuua ja hakkas rääkima pääsenutega, kes oli päästepaatidesse jõudnud. Ta küsis, mis laeva nimi oli, millist kaupa see vedas ja kas pardal oli Saksa sõjavange. Kui ta oli saanud vajaliku teave, jättis ta ellu jäänud lihtsalt oma saatuse hooleks, uskudes, et nad surevad peagi ja ütles lihtsalt head ööd ja vabandust, et teid põhja lasi. 207 inimest päästeti lõpuks teiste laevade poolt, mis liikusid piirkonnas pärast seda, kui päästepaatidesse pääsenud reisijad olid 3 nädalat triivinud. Laev ja selle pardal olnud hõbemindid läksid kaotsi ning kuna keegi ei teadnud täpselt, kuhu see oli põhja läinud, arvati, et need on igaveseks kadunud. Kuid 2011 aastal suutis Briti ekspeditsioon nimega Deep Ocean Search vrakki leida umbes 1000 miili kaugusel Aafrika rannikust. Nad suutsid koguda umbes 100 tonni minte, mis olid olnud merepõhjas 69 aastat. Mindid, mis olid India rupiad, saadeti algselt Suurbritanniasse, et need üles sulatada ja kasutada sõjapingutuste toetamiseks. Ja suur osa taastatud hõbedast saadeti Briti riigikassasse, kus see ümber sulatati vastavalt algsele plaanide. Kuid Norra ettevõte nimega Samlerhuset oli kuulnud päästetöödest ja pakkus välja, et ostab 2000 neist mintidest. Kui see oli tehtud, asusid nad neid taastama ning seejärel pandi need kollektsionääridele müügile. Iga münt tuli seisukorra osas üle kontrollida, mis polnud sugugi lihtne ülesanne, sest paljud neist olid merepõhjas kobaratesse kleepunud. Seejärel kasutati hõbeda taastamiseks spetsiaalset puhastusprotsessi ning kollektsionäärid kasutasid kohe võimalust omada väikest tükikest Teise maailmasõja ajaloost. 1217 aastal vapustas Philippi linna häiriv kuritegu. Rünnaku taga olnud isikud tunti vaid kui salapärast isand S-i. Kuigi tundub, et paavst ise teadis täpselt, kes isand S oli, vaidlevad ajaloolased siiani tema isiku üle ja selle üle, mis pani teda rindama peapiiskoppi tema enda kirikus. Philippi oli linn Thessaloniki kuningriigis, mis oli üks paljudest kuningriikidest, mis loodi pärast 4. ristisõda. 1204 aastal rindasid ladina ristisõdijad Konstantinoopoli linna 4. ristisõja raames. Byzantsi impeeriumi võtsid suures osas üle erinevad Lääne-Euroopa aadlikud, sellest sai ladina impeerium. Katoliku preestrid määrati ametisse kogu impeeriumis. Üks neist oli William Roomast, kes määrati 1212 aastal Philippi peapiiskopiks. On võimalik, et William sattus konflikti kohalike valitsejatega. Tülid võisid sageli tekkida vaimulike ja ilmalike isikute vahel, eriti vara ja raha pärast. See ei pidanud alati muutuma ladinlaste ja byzantslaste vaheliseks vastasseisuks, kuigi pinged nende kahe rühma vahel polnud haruldased. Kuid Williamit ei mäletatud kui eriti vaenulikku inimest, mis tegi 1217. aasta sündmused veelgi šokeerivamaks. Paavsti kirja järgi oli William riietatud oma täies piiskopirüüs ja teenis oma kogudust, kui rühm ründajaid ta kiritust välja tiris. See oli väga avalik tegu, justkui oleks see mõeldud sõnumi edastamiseks. Willemi surnukeha leiti hiljem kohast, mida kirjeldati kui jälki paika väljaspool kalmistut. Kiri tegi selgeks, et süüdi oli isand S. See oli keegi, keda William tundis. Ilmselt olid neil varemgi olnud raskusi, kuid nad olid sõlminud rahu ja isegi vande andnud. Kes iganes isand S ka oli, ta oli vandest üle astunud ja näis tahtvat selgelt näidata, et Willemi tegusid ei sallita. Kahjuks ei lähe sellest ajast säilinud kirjad üksikasjadesse selle kohta, mida William väidetavalt tegi, ega anna eriti vihjeid selle kohta, kes see salapärane isand S oli. Aga mees heideti kirikust välja, mis näitab, et isand S oli vähemalt kohalikus kogukonnas tuntud. Järgmisel aastal mainiti ühes teises kirjas rünnakut Williamile, kuid see muutis asja ainult segasemaks. Rühm preestreid oli millegi üle eriarvamusel ja neid paluti sõita teise linna, et asi lahendada, kuid keegi ei tahtnud reisida, sest nad arvasid, et see on liiga ohtlik. Nad mainisid konkreetselt, et Williamit ründasid bulgaarlased ja nad kartsid, et midagi sellist võib ka nendega juhtuda. Esimeses kirjas polnud bulgaarlastest üldse juttu, kuid nüüd näis, et rünnakut peeti millekski juhuslikuks.
Selle asemel, et teda oleks kirikus rünnatud, oli William ilmselt teel olles varitsusse sattunud ja arvatavasti kaotas ta elu röövi käigus. On võimalik, et sündmusi liialdati kohe pärast rünnakut ja lugu läks segamini. Aga mõned kahtlustavad, et salapärane isand S suutis oma kuriteost karistuseta pääseda, süüdistades oma tegudes röövleid. Samuti on võimalik, et preestritele anti valeinfot selle kohta, kuidas William oma elu kaotas, või ajasid nad tema rünnakus segamini mõne teisega, mis tegelikult teel juhtus. HIGMS Musashi, Jaapani sõjalaev, on üks suurimaid kunagi ehitatud laevu. See liigitati Jaapani armee Yamato-klassi lahingulaevade hulka ja võeti ametlikult sõjaväe koosseisu 5. augustil 1942. Musashi koos Yamatoga, mille järgi see laevaklass oma nime sai, peeti Jaapani sõjaväe poolt parimateks kunagi ehitatud lahingulaevadeks ning arvati, et need jäävad ületamatuks igas konfliktis. Musashi oli relvastatud 18,1 tollise kahuriga, mis olid 2 tolli suuremad kui keskmised kahurid Ameerika laevadel ning iga nende kahurite mürsk kaarus umbes 3200 naela. Ühe mürsu sai välja lasta iga 40 sekundi tagant ning see võis lennata kuni 25 miili kaugusele, mis tol ajal ei olnud ühegi teise riigi sõjalaevade poolt ületatud. Aga mõlemal neist laevadest oli probleem. Meid olid nii rasked, et nende käitamiseks oli vaja tohutul hulgal kütust. Ja tol ajal olid Jaapani kütusevarud otsakorral. Pealegi, kuna Jaapani valitsus ja sõjavägi olid neid laevu reklaaminud kui kõigi aegade parimaid, oleks nende uputamine olnud neile suur häbiplekk. Seetõttu otsustati, et neid kasutatakse säästlikult ja ainult siis, kui on kindel, et sõda hakkab lõppema. Tegelikult kasutas sõjavägi Musashit alles siis, kui oli selgeks saanud, et Jaapan on silmitsi kindla kaotusega. 1944 aasta oktoobris said nad teada, et Ameerika sõjavägi plaanib tungida Filipiinidele. Koostati kaitseplaan nimega Võit ja Jaapani sõjavägi kasutas peaaegu kõike, mis mereväel veel alles oli, et seda takistada. Musashi saadeti piirkonda ja sellele järgnenud sündmused sai tuntuks Leyte lahe lahinguna, kuid lahing ei kulgenud plaanipäraselt. Selle aasta 24. oktoobril tabati Musashit 36 korda ja ta kadus lainete alla. See oli teise maailmasõja suurim merelahing ning Jaapani merevägi sai lüüa Ameerika ja Austraalia sõdurite poolt. Paljud inimesed nägid, kuidas Musashi põhja läks, kuid kummalisel kombel ei suudetud seda pärast sõja lõppu üles leida. See kõik muutus 2015. aastal, kui Paul Allen, Microsofti kaasasutaja, teatas, et ta oli lõpuks laeva Filipiinide ranniku lähedalt üles leidnud. Ta postitas oma sotsiaalmeediakontodele mitu fotot laevast, mis lebas merepõhjas, millest ühel oli näha Jaapani keisarliku perekonna vapp ja Musashi vöör. Ta postitas ka fotosid laeva massiivsest ankrust ja ventiilist, mis leiti siis, kui tema ja ta meeskond uurisid piirkonda oma allveesõidukiga. Ta lisas, et see leiti umbes poole miili sügavuselt ja et see avastati pärast põhjalikku otsingut. Kõigepealt viis Allen ja tema meeskond läbi batumeetrilise uuringu ookeanipõhjast piirkonnas, kus arvati, et Musashi oli põhja läinud. See välistas suured ookeanipõhja alad, mille läbivaatamine oleks asjatult kaua aega võtnud. Seejärel saadeti alla autonoomne robot, et otsida märke vrakist, mis oli umbes 7 aastakümmet kadunud olnud. Kui see oli leitud, õnnestus kaameratega varustatud kaudjuhitaval sõidukil vrakki filmida ning lõpuks kinnitati, et Musashi on üles leitud. Allen oli teise maailmasõja ajaloost juba pikka aega huvitatud ning tema avastus Musashi kohta tähendas, et temast sai osa sellest ajaloost, isegi kui vaid väiksemal määral. Brunanburhi lahing aastal 937, kus Inglise kuningas Athelstan alistas Šotimaa, Dublini ja Strathclyde'i kuningate koalitsiooni, oli Inglise ajaloo pöördeline hetk, kindlustades Athelstani valitsemise ja kindlustades ühendatud Inglise kuningriiki. Kuid selle täpne asukoht on endiselt teadmata. Athelstan, Alfred suure pojapoeg, oli Inglismaa ühendanud. Aastal 937 pärast vaieldavat Athelstani sissetungi Šotimaale 934 aastal alustasid Konstantin II Šotimaalt, Owain Strathclyde'st ja Einar Dublinist, endine Yorki viikingi valitseja, sissetungi Inglismaale, et tagasi vallutada kaotatud territoorium. Einari laevastiku maabumiskoht ja liitlasvägede esialgsed liikumised on tänaseni mõistatus.
Athelstan kohtus sissetungijatega ägedalt peetud vahingus, mida kroonikud kirjeldasid kui üht verisemat anglosaksi ajaloos. Athelstan võitis, kuigi mõlemad pooled kandsid suuri kaotusi. Einar pugenes Dublini. Konstantin kaotas oma poja ja loobus troonist ning arvatakse, et Owain suri. Athelstani võit kindlustas tema vaieldamatu võimu. Nimi Brunanburh ei ole tänapäevani säilinud ning ajaloolised allikad on vastuolulised. Nime tõlgendused viitavad kas Bruna kindlusele või kindlusele oja ääres. Pakutud asukohad ulatuvad Wirralist, kus on leitud metallitöö artefakte, kuni erinevate paikadeni Yorkshire'is, Cambridgeshire'is ja Lõuna-Šotimaal. Hoolimata jätkuvast otsimisest ei pruugi see ajalooline mõistatus kunagi lahendust leida. Suur tänu teile vaatamast! Kui sulle see video meeldis, siis kindlasti vajuta meeldib nuppu. Ära unusta ka tellida ja vajuta teavituste kellukest, et olla kursis kõigi meie tulevaste videotega. Minu nimi on Top 5 Unknowns ja kohtume järgmises videos.